Membru Fórum Organizasaun Naun Governamentál Timor-Leste, FONGTIL, ativu hato'o keixa ba Komisaun Anti-Korrupsaun, KAK, hasoru ema na'in-hitu ne'ebé halo irregularidade no abuzu podér. Keixa husi reprezentante membru ativu FONGTIL hato'o tersa-feira, loron 18 fulan Janeiru, tinan 2022, ba autoridade KAK iha Farol, Dili. Reprezentante membru ativu FONGTIL, David Soares, ba jornalista sira esplika, membru ativu FONGTIL identifika ema na'in-hitu iha FONGTIL durante hala'o irregularidade no abuzu podér. Maske nune'e, David Soares la temi klaru identidade husu ema na'in-hitu ne'e ho razaun konfidensiál. KAK mak iha kompeténsia atu temi naran. Ita-boot sira hatene, kuandu sidadaun ida maka nia prezensa iha KAK, signifika katak iha aktus ruma ne'ebé maka kontra lei, ne'e maka ita iha KAK. Agora, prosesu hotu ita halo bazeia ba dalan legál. Ida-ne'e maka ita KAK. Sin, ida-ne'e prosesu ida ke segredu hela. Ne'e segredu justisa prosesuál. Entaun, ida-ne'e ami labele fó sai. Ita-boot sira hatene katak instituisaun KAK ne'e, ne'e la'ós atu halo buat seluk. Nia papél maka atu halo análize ba kazu sira ne'ebé maka relevánsia ho sira-nia papél. Ami-nia keixa ne'e la'ós atu kontra instituisaun públiku, maibé kontra aktus tentativus balun ne'ebé maka konsellu demitadu sira halo iha FONGTIL. Ida-ne'e maka ami halo keixa hasoru sira. Agora, ami, ne'e mak ohin ha'u hatete, ne'e konfidensiál, prosesuál, ba dalan justisa. Entaun, ida-ne'e ami labele fó sai. Ami mai hato'o keixa ona ba iha KAK, KAK mak iha kompeténsia atu halo análize ba kazu sira husi ne'e. Ida-ne'e ami labele fó sai, ne'e konfidensiál. Iha ema na'in-hitu ne'ebé maka demitadu ona husi membru sira iha estraordináriu. Sira-ne'e maka membru sira hodi mai halo keixa hasoru sira. Keixa ne'e hasoru konsellu demitadu sira iha enkontru estraordináriu maka. Agora, ida-ne'e maka membru ativu husi FONGTIL mai halo keixa hasoru sira. Irregularidade. Irregularidade. Quer dizer que se halo irregularidade, mak ita hodi halo keixa mai iha KAK. Buat seluk la iha mak ita hodi mai KAK. Kompeténsia, separasaun kompeténsia. Ida-ne'e ita tenke define, mak foin ita prosesu. Prosesu ba kazu ne'e sei la'o ba oin, haree ba reasaun husi KAK. Espera lia-loos sei mosu ne'e tenke hatuur ho justisa kontra irregularidade no abuzu podér sira. Reportajen Germandina Xavier, Televizaun Timor Post.